Mirad que cerca tengo a Oscar. Aquí tengo mi mano y Oscar está ahí. Se va. Buenos días, amores. Sí. Bueno, son ya las 12:24. Hoy es lunes, día 16. Hace bochornillo, un poquito de aire. Estoy haciendo deberes. Pero hace bochornillo. Dylan está haciendo deberes, yo estoy editando. Os voy a mostrar el cielo porque de verdad espero que llueva con moderación, pero que refresque. Porque se está mejor hoy. Cuando venga papá. Porque se está mejor hoy fuera que dentro de casa. Así que, si oís ruido, son los ventiladores. Sí. Bueno, no sé si lo apreciáis, pero está nubladito. Está nublado. ¡Gominola! Hace airecito, no es que haga mucho fresco, pero bueno. Ay, hoy Tengo la que, naturaleza. sí, tengo que recortar ¡Hola! esto para secar. Qué ganas de que empiece ya el cole. Bueno, amores, ya tengo la casa limpia. He ido, después de limpiar la casa y de ducharme, a comprar. Os lo voy a mostrar. Bueno, a comprar, ya ves tú lo que he comprado. He comprado, os dejo aquí y os lo muestro. Que nos caemos. Bueno, he comprado esto. Se engancha. A ver, yo ya me he puesto cómoda, ¿eh? Vale, he comprado esto que es lejía densa, que no salpica, porque yo lo uso. Lo que esta no sé si es para. Esta creo. Vale, esta es para la lavadora, pero como es más densa, yo la uso también para lo que es limpiar dentro del inodoro. Y esto, que es un fregasuelos cítrico que huele a naranja, es como el de la marca Asebi o el del Mercadona, vale 1,49 € y viene 1,5 litros. Hacía mogollón que no lo compraba. Y es que este deja un olor que me encanta. Y me gusta cuando me canso del pino del Lidl, pues compro este, que vale un poquitín más caro, pero vamos. Huele que flipas. Y es más duradero el olor, eso sí. Y nada, todavía no he hecho de comer porque quiero terminar de editar y seguramente haga pasta, ¿vale? Así que nada, comenzamos un nuevo día. Bueno, me he puesto un poquito de color porque si no parecía aquí yo una muertita. Bueno, al final voy a hacer unas patatitas a lo pobre, que están ricas. Y aquí hoy es lunes, esperaos que os ponga un poquito así en situación. Y nada, ¿qué tal habéis pasado este fin de semana? Que ha sido la ola de calor impresionante para España, sobre todo por la parte sur, creo. Ha sido brutal. Madre mía, aquí como no ayudemos en tema de... Bueno, pues como no ayudemos a la tierra, esto va a ir siendo peor y al final la raza humana nos iremos a tomar por culo. Nos estamos cargando la tierra, la naturaleza, y esto no está bien. Aquí mi pueblo es un pueblecito pequeño, dame un segundo. Y aquí en los pueblos de aquí de alrededor y tal ya estamos empezando, que se debería de haber empezado antes, pero bueno, a concienciar ya a la gente, que sé que es complicado porque estamos acostumbrados a no hacerlo. Es más fácil acostumbrarte a hacer las cosas mal a hacerlas bien, pero bueno, nunca es tarde. Bueno, nunca es tarde, no, en este caso es muy tarde. Aún estamos a tiempo, pero como no lo hagamos drásticamente, nos vamos a la mierda, literalmente. Y nada, pues lo que os estaba diciendo, estamos ya reciclando. Tengo, por ejemplo, este cubo aquí en la cocina, que solo de media mañana ya lo tengo lleno. Y solo me dan una bolsita
de 10 litros de orgánico. Luego aparte va el plástico, aparte el papel y cartón, como ya os enseñé en un blog, que nos han dado varios cubos para sacar. Dylan, por favor, haz los deberes, cariño. Es que ya los he terminado. ¿Ya los has terminado? Muy bien. ¿Todos? Pues ahora leer un poquito, ¿vale, mi vida? Venga. Y pues eso. Hay que reciclar todo, las latas por un lado, cristal por otro, etcétera. Luego hay otro de... Es un poco lío porque luego tenemos uno que se llama resta, que son restos, que ahí va, por ejemplo, lo que es cuando barremos la casa, cuando pasamos la aspiradora, pues esa caquita que recogemos. También, por ejemplo, las cuchillas, no sé. Hay diferentes cosas que no sabemos dónde va. Yo tengo una aplicación que la estoy usando y la verdad me está viniendo súper bien. Porque, por ejemplo, un chicle, ¿dónde va el chicle? En orgánico, no, porque yo creo que el chicle, no. Entonces, bueno, pues en esta aplicación os voy a dejar aquí una foto. Tú pones, es como un chat, ¿vale? Tú pones chicle y te pone dónde se recicla. Una pila, una lata de refresco, yo qué sé, cualquier cosa, ¿vale? Por ejemplo, el envase de café molido, cosas así. Pues te dice dónde vas, a un lado o a otro. Y la verdad que a mí ese me está viniendo muy bien. Y cada día, pues bueno, pues nos pasa la basura. 3 días a la semana nos pasa el orgánico, que no lo sé, yo lo veo muy poco, porque ahora en verano con la calor que hace y las olores, madre mía. Si abres una sandía ahí el mismo día con la calor, la basura ya empiezan a salir mosquitillos. Pues tenerlo en casa un par de días, no sé. Y quien tenga patio, bien. Pero ¿y quién no tiene patio? ¿Quién no tiene patio? No sé, mamá, ¿cuántas páginas leo? Quiero que leas 5, porfa. No sé. Así vamos. Pero bueno, la idea es buena, falta la práctica hasta que nos acostumbremos, porque una cosa es reciclar y otra cosa es reciclar de esta forma que es muy complicado, es como un reciclaje extremo, ¿vale? Pero bueno, si esto hace bien, perdonadme, pero es que estoy pelando patatas, ¿vale? Si esto es para hacer un bien para nuestra tierra, pues se tendrá que hacer. Así que vamos a hacerlo. Y una cosa que es una idea, ahora que comemos mucha fruta y fruta que tiene semilla, como la sandía, por ejemplo, una idea es separar las semillas de la sandía, por ejemplo, ¿vale? Y cuando te vayas a algún lado y pases por un sitio montañoso, en el que tú veas pues que hay tierra, coger esas semillas y tirarlas. Ya está, la naturaleza se encarga de pues que salgan flores, que salgan plantas, que salgan frutos, y eso es muy bueno para la naturaleza, para nuestra naturaleza, que es la que nos da el oxígeno que nosotros necesitamos para poder respirar, porque si no, malamente. Y bueno, aquí hablando de naturaleza, espero que todas y todos ayudemos un poquito, ¿vale? Porque es que, lo vuelvo a repetir, sé que soy muy pesada, pero es que si no, nos vamos literalmente a la mierda. Así que nada, amores, voy a ver si hago estas patatas a lo pobre, que yo le añado pimiento rojo y pimiento verde, una cebollita que acabo de cortar, el pimiento lo tengo congelado, es nuestro del huerto. La cebolla, como tengo ahí fresca, la he cortado. Ahora estoy cortando patatas, que las voy a lavar, y las voy a cortar muy finitas para que se hagan bastante rápido, ¿vale? Y ya está. Le voy a añadir un poquito de aceite y como siempre a mano un poquitín de agua para no añadir tanto aceite. ¿Vale, amores? Así que nada, voy a cocinar esto y os muestro el resultado.
Una cosita antes de que se me olvide, porque me lo habéis preguntado muchísimas. A raíz de verme de cocinar en esta ollita, ¿vale? Mirad. Esta ollita es para cocinar en el microondas y a mí me viene de lujo. Yo la tortilla de patatas, por ejemplo, las patatas y la cebolla la hago aquí. Cuando hago una quiche de calabacín, de lo que sea, lo cocino prácticamente todo aquí. ¿Por qué? Porque así no comemos tanto aceite, porque yo no tengo freidora de aire de momento. Para mí es un poquito costoso y yo utilizo esto, ¿vale? En una tienda, en un pueblo de aquí cerca, y he visto que esa tienda no está en toda España. Así que os voy a dejar debajo de este vídeo, en la cajita de información o de descripción, que es exactamente lo mismo, os voy a dejar un link directo a una parecida y la más barata que he encontrado en Amazon, ¿vale? Esta consta de una... es como si fuera una olla, pero es de plástico para microondas, ¿vale? Ay, perdón. ¿Vale? Solo microondas, ¿vale? No sé si lo vais a ver, pero ahí pone que solo microondas. La gasto muchísimo. Esto es, bueno, pues de tomate, de pimiento, que esto ya prácticamente no se va porque es que la uso casi a diario. Por ejemplo, las patatas a lo pobre lo podría hacer también aquí, pero como no le pongo aceite casi nada a las patatas a lo pobre, le pongo más que nada un poquito de vino y un poquito de agua, y es como si lo hiciera aquí. Pues nada, consta de esta ollita, luego tiene esta tapa, ¿vale? Que este pitorro va aquí. Gracias, perdonadme. Y luego esta tapa que va aquí con estos anclajes, y esto es la válvula de presión, digamos. Cuando está en el micro tiene que estar así, cerrada, y cuando la sacamos del micro la abrimos para que salga el vapor. Y esto va así, aunque sería mejor colocar este pitorro, ay, al revés, aquí. Es súper fácil. Esto se encaja aquí, como veis, así, y luego esto se encaja aquí. Ahora ponemos estas pestañitas para que esto haga clic. A ver, así, una y dos, y ya está, ¿vale? Ya está. Y es como si se cocinara al vapor, pero súper mega rápido. Yo la escalivada, por fin me salió, la escalivada la hago aquí. La tortilla de patatas, lo que son las patatas y la cebolla, lo hago aquí. Cuando hago una quiche de verduras, las verduras las hago aquí. Incluso he probado a hacer carne y lo hago aquí, porque se queda súper tierna. O sea, y buscáis recetas, y las mismas recetas que sirven, por ejemplo, de Tupperware, pues prácticamente es lo mismo. Lo único, prácticamente no, es lo mismo. Lo único que tenéis que tener en cuenta son los tiempos de ir mirándolo, y ya está, es lo único. Y ya cuando le cojáis el truquillo, ya pues un flan me tarda 10 minutos o 6 minutos. Unos pimientos, 17 minutos, más o menos, ¿vale? Pues bueno, recordad, os dejo el link directo para que lo compréis aquí debajo, ¿vale? Lo primero que saldrá en la descripción será el link directo a una olla parecida. Si encuentro la misma, os pondré esta misma, pero si no, os pondré una parecida, y hacedme caso, utilizadla. Ahorráis en luz, ahorráis en tiempo y ganáis en salud. Y si queréis que os haga más recetas con esta olla, para mí, sin ningún problema, ¿vale, amores? Tengo muchísimas recetas que puedo hacer con esta ollita, en un pispás, tanto de carne como lo que queráis. Aunque yo, lo que son dulces, sabéis que dulces aquí de postre, pues como no sea fruta, poca cosa cocino yo. Algún flan a las 1000, pero en invierno. En invierno sí que haré alguna cosilla así, si queréis. Pero lo que son comidas, ¿vale?
porque postres, yo no suelo hacer postres así. Haré comidas en esta olla y lo subiré también en el canal mío de recetas, que es Beatriz Alicantina, ¿vale? Algún día en algún blog pues también cocinaré, como ahora por ejemplo, que os lo muestro, pues os lo enseño en el blog y ya está, y no pasa nada. Amores, seguimos que me enrollo como las persianas. Vale, chicas, os he encontrado exactamente la misma olla, ¿vale? Mirad, es exactamente la misma, ¿vale? A ver, vale, 10,99, es de una capacidad de 2,8. Pues a mí me pone de inicia, Vale, sin grasas, es rápida. Te rompo las ventanas. Lo que quiero saber es si tiene algún recetario o algo así. No lo sé. Bueno, si lo encuentro os lo digo, ¿vale? Voy a dejar el link de esta misma olla en... mira las valoraciones, 4,1 de 5, está muy bien. Pues la voy a dejar en la cajita de descripción, ¿vale, chicas? Vale, yo he averiguado, no trae recetario, pero bueno, aquí podéis hacer verduras, arroces, carnes, pastas, lo que queráis. Se hace todo en su propio jugo, ¿vale? Está riquísimo. Así que nada, os vuelvo a repetir, os dejo el link. Mirad, es todo de plástico, apto para microondas, ¿vale? Os dejo el link y miráis todo esto, ¿vale, amores? Venga, un besito. ¿Cuánto daría tener un beso tuyo? ¿Cuánto daría? Hace un año que te veo, ya no vienes por aquí. Me hace daño. Y están todas durmiendo. Bueno, Dylan ya terminó los deberes, así que le toca partida. Os voy a enseñar cómo me han salido las patatas a lo pobre. Buenísimas. Esto no tiene mucha ciencia, ¿eh? Ya está. Están ya... ¿Veis? Están ya como partiendo. Muy ricas. Al final le añadí nada. Esto es un pelín de orégano. Y listo. Vamos a mandar saluditos. A ver, María Aranzazú. O Aranzazú. Un saludito. ¡Mua! Maite Escribano. Un saludito. ¡Mua! Paqui Camarero. Un saludito. ¡Mua! La Lesa. Un saludito. ¡Mua! Flori Casanova. Un saludito. ¡Mua! María González. Un saludito. ¡Mua! Y Rebeca Román. Un saludito. ¡Mua! ¡Chao! Acércate más, un poco más. Tu forma de actuar me hace vibrar. Yo ya no tengo escapatoria. Tú me borraste la memoria. La noche que yo te vi pasar. Empezamos a bailar. Bueno, amores, como estamos quitando ya las cosas de congelador y quitando este tipo de cositas que no las quiero comer ya, he hecho esto y un poquito de carne con tomate, ¿vale? Yo puedo comer un poquito de carne con tomate y una ensalada. Y Víctor seguramente comerá esto, Dylan también, y Víctor con un cacho de pan de esto. ¿Qué sobra para mañana? Que seguramente sobrará porque he hecho bastante carne. Sé que no son cenas ligeras, pero necesito quitar cosas del congelador porque quiero vida sana ya. ¿Os podéis creer que hace más calor ahora a las 7:30 de la tarde que esta mañana a las 12 del mediodía? Esto es impresionante, ¿verdad? No me lo creo, no me lo creo. Creo que ha venido ya papá. Creo. No, no ha venido. No ha venido. Está nublado. Mirad. Está nublado. Pero es que hace más calor que antes. Bueno, amores. Aquí os dejo el vídeo de hoy. Me voy a despedir, ¿vale? Porque mañana trabajo. Así que nada, ya están ya todos durmiendo.
que os mando un beso enorme. Perdona que mire hacia arriba porque es que tengo la cámara arriba. Y nada, que os quiero, que muchísimas gracias por estar siempre con nosotros. Y que nada, que os quiero un montón. Hasta mañana. I know you've waited for so long, but so have I. We'll find you places to call home, you and I, when you were miles away.